Mba'éichapa, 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 péina, kóina, na'ãme, ajúma, aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva jaha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Itapúa guive jepytasóma penendive, ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo y rompe espalda opururũmbáva, péicha ñañepyrũ ñane rembiapo ko este día aragua ryke'ykuéra, peikũmbykuévo pende ka'ay akumi, péina avei aguerúma peẽme peikũmby hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ teete ojehai akue na'ãme, Juan capítulo 6 ha jaikéma chupe versículo 58 tenonde otore. Edición número 298 lo mitã ha quedóntema. Ha péi pe 300 ápe jahecháta mba'épa ijapo guapypa'ãme ko jaha chupe hína lo mitã. Hi'ã ohecha ijapóve trabajo porã ha jarekói hína algunas interferencias he'égui ñe'ẽkuaa ha pechahái jahopytýrõ ko 300 ha apytu'uimírõ pepilla hína ajeporekaha otro taitýre hína. Ha itranquilove'imihápe ñande ikatu hag̃uáicha jajapo porã ko ñane rembiapo. Hi'ãgui jajapo porãgui ñande Todopoderósope g̃uarã ko'ã mba'e. Ha ñaha'arõ mimi jepi py'ápe oñetranquilisa la ambiente ha mba'e ohasa ñandei la día, la hora ha pépe ja jasufri chamigo ha'e kuri heta tapichápe la péape jajededikárõ ha jamombe'use ko'ã añetegua jarekóva ápe ha jatopase la momento pe pa'ũngymi jajapo hag̃ua ko'ã mba'e ha ndajajapóirõ jasufri chamigo jasufri voi. Y bueno, ha péina oñeme'ẽ hína ko'ág̃a jahecháta jaha opa peẽva hína. Más 595 985 162 975 japeikuaapaite moĩma'erãva pehesajopy pehesakutúta umíva umi numero'ikuéra og̃uahẽ hag̃ua ápe hína pende jehaipyre'ikuéra. Pende ñe'ẽpu ha péicha avei ñande aguyje ñanemomaitei ñane angirũ Pastor Sergio-pe ojapóva ñande hína ko tembiapo avei pe ta'anga rechamy'ĩ jahupi hag̃ua ñane ñe'ẽpu popeguápe ha jahupi hag̃uáicha avei Facebook-pe, YouTube-pe, ñaime WhatsApp-pe, Telegram-pe ha péicha omosarambi lo mitã. Ha péicha avei maymáva tapichakuéra hína omosarambíva hína kóa ko tembiapo taha'e Ka'ay ha Torã térã ku España ñe'ẽpe jejapóva tembiapo avei hína Inyección de Esperanza omosarambi lo mitã ápe upe gotyo héẽ. Arrora'ỹicha ojapi barbecho hína péva heñói ág̃a. Aguyjéke enterovete ave. Oĩetéma ryke'ykuéra ñamoñepyrũmi upéicha ojahávo ko este día ára hína. Jaikéma ko versículo 58 mboýpe ohemby ñande hína. A la pinta pe ja'eko 1, 2, 3, 4, no, esta versículo ja'eko hína 5, 6, por lo menos amo 10 versículo jahupyty hag̃ua capítulo 7. Y bueno, 6:58 he'i oñe'ẽ itihápe Yahshua HaMashiach oñembojoja itiha hína ñande ku alimentomi mbujape. Mbujape, mba'e la mbujape? Pan ha'etéma hína. Oñembojoja iti ha'e upévare ha ñakomentamo'ãi kuri mba'érepa ha'e tuichave mba'e hína pe maná, pe Yahweh ñande Ru teete oipurúvo guare Moshe rekove ha omosarambi pe maná umi israelita-kuéra oĩ guare pe desierto-pe, ha'ekuéra ho'u pe maná. Jahechami 58 mba'éicha ñande Reina Valera hína. Bueno, oĩ oĩ ñande saluda, cierto? Este ohendúva ko ñane rembiapo ha ou hikuái a la restauración hína. Ou hína. Epillávio. Ou hína lo mitã. Así es que che maitei rory ha pojopy mbarete ha abrazo purũmba rompe espalda que mi oike ave ou hína ojapysaka ohendúva por primera vez ha mba'e hína. Ha oĩ katu ja ñecomunica chendie orukáma che video'i ha mba'e lo mitã. Ma'ẽmína che amigo. Rafael Arzamendia, che pojopy karai Lampino apytere mbarete ko karai péva hína. Ndéve g̃uarã amoite Itágutu, táva Itápe oime ha'e. Itagua. o sea, Itagua, o sea, ndekatúi ha'e Itapegua. Itaguápe. Chéko Franguágui ha'e Itagua. Bueno, 58 a la pinta ve, este es, sí, sí, hablando del pan, realmente. Este es el pan que descendió del cielo, no como vuestros padres comieron el maná y murieron. El que come de este pan vivirá eternamente. 59. Estas cosas dijo en la sinagoga enseñando en Capernaum. Bueno, este oñembojojáiti ha'e ku mbujape rehe aja. Superior al maná porque pe pueblo ja'emo'ãiko kuri mba'éreva. Pe pueblo ho'u va'ekue pe maná pe Ñande Ru teete omyapesãi va'ekue chupekuéra pe yvága violáo ha ha'ekuéra ombyaty upéva ojoso ombojy heta mba'e ojapo chugui hikuái heta 40 áño porã okaru hi'ýpe. Ha ha'ekuéra omomba'e upévapy kuri aja. Ha omomba'e ahí la Moiséspe, ha omomba'e la maná tuichaitei mba'épe. Ha'ekuéra ko imandu'ánte upévare, porque ko'ã oñe'ẽ hína Yeshua-ndi, ñande Salvador ndi, ha'ekuéra ko la cosa milagro umía casi ndohechavéima hikuái. Ko'ág̃a ramo hína la milagro oñepyrũ ohecháta hikuái hína ko Yeshua ojapóva po ndoroviajeymo'ãi. Pues ha'ekuéra lo míonte odefende la ymaguare, ymaguarénte ha'ekuéra odefende ha ndohechakuaái pe este pe maná ho'u va'ekue hína pe ijypykuerakue. Upévango oha'anga hína peteĩ alimento puro y verdadero oútava pe yvágagui hína. Yahshua-pe voi oha'anga hína upéva, sombra del Mashiach. Ha ña oĩma la Mashiach la la o maná añeteteguaitéva la alimento puroite ho'a yvágagui ña oĩma upépe porque ndopilláiva. Che he'íma chupe Yahshua hína, chéko pe pan hína che amigo, chéko ha'e pe pan verdadero, pe alimento verdadero. Anína peẽ pepyta pepa'ã la amoite la historia peẽngo ni napetanteái upéva. Ko'ág̃a pereko oportunidad petantea hag̃ua péa ko pan oúva yvatégui pe'u hag̃ua pe simbólicamente oñe'ẽ chupekuéra hína py la iñenseñanza. Guakua ndopillái. Bueno, ha'ekuéra ojepepy ojetorse che amigo ka'aju reomóicha ojepepy ikupe otro lado ha'e ymaguare ymaguare porque yma porque nuestro ancestro porque nuestro padre porque nuestra tradición porque tatata tatata patatín patatún. A las pintas. Ojogua alguno ve la ko'ág̃a nde ko'ã mba'e mombe'u chupe no. Ha'e ojepepi ikupe otro no porque itatarabuelo itatarabuela no porque ha'e péape onase akue ha péape omano arã ha péicharãnte voi ha ndaipóri okambia chupe ha tatita tatumba tatana. Jetu'u la péicha. Retovýro pio hína ko'ã. Aguatamína ave che aja chue chokua che upe pan, che upe pan alimento por lo menos peẽ perekóta oportunidad pesaborea ko enseñanza, pe pan aku asýicha, pe alimento, pévango ome'ẽta peẽme pe tekove, py'aguapy, ome'ẽta peẽme pe tranquilidad, tesãi ha mba'e hi'arieteve, pemano ha hora peikove jeýta ha peikovetevétama napemanovéima araka'eve ha no ha'ekuéra ndoikuaaséi. Pévagui hína la tema. Bueno, ha ñande jaikũmby mba'etekuéiko ñande hína. Kokueve omopensa lo mitãme ajapo, nachemandu'ái la mba'e ediciónpepa na na chemandu'aimi, pero este ajapo kuri pregunta ha oĩpa seguro lo mitã la ojesalvaha ha mba'e umía. Amopensa jey lo mitãme alguno ve he'i, omboguevi jey chupekuéra la ipásope che ra'y. Ojapo jey pe paso atrás orrevisa jey hikuái la hapykuere'i mba'etekóva. Ha iporã ko sapy'apy'a ñapensa ra'e, no che ko upéva ajapo jepi, mba'etekópa aha hese hína aguevi'imi, amaña moõpa ikarẽ kuri, afalla haguépe añeha'ã moĩ porã, sí, nde taha'e Yahweh-ndi, taha'e chendie voi, ñandéko ikatu jafalla ñanendie voi. Podemos, podemos errar con nosotros mismos, ikatu jafalla, podemos estar mal con nosotros mismos. Y analiza ñande mba'épepa jajefalta ñande voi. Ha mba'épepa jajefalta ñande rapichápe. Iporã upéva. Bueno. Ha superior al maná. Ha péva che aexplikáma pe oporandu la explicación de la superioridad del Mesías al maná. Péva pévango jajapóma kuri ko explicación estamos jaikuaa porã ko aja ha'e el maná, no, el maná fue literal. El Mesías está hablando en forma simbólica. Anive pe ñeconfundíti. No, la maná sí real existió. Yo no dije que el maná era algo este simbólico. No, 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 no. Maná puroite, upéva ho'aite vera, upéva peheka Éxodo petopáta. Sí, creo que fue eso. Y ahí sí, ya, voy a explicar paite chupe, upéva ndaipóri discutible, es bíblico ya. Pero lo que che la ha'éva kuri, que el Mesías se está oñecompara, ha'éko ojapo peteĩ este ejemplo ijehegui como si fuera que ha'e la pan, peteĩ simbología. Ha'e ndaha'eiha la realmente ha'e ndaha'éi pan, ndaha'éi peteĩ harina yku ojy va'ekue con levadura oguata aja. Ajépa upéicha? Bueno, pa nde ani pentende vai chehegui ág̃a. No, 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 el maná fue real. Ahora, lo que el Mesías, acá lo que el Mesías, bueno, aexplica jeýta nde, ha'e ongo he'i superior ha al maná. Iporãve la manágui ha'e porque ha'e oexplica lo mitãme la Biblia, oexplica lo mitãme la Escritura, oexplica lo mitãme ha ohechaka lo mitãme ha ovivi ha'e voi ha ohekombo'e lo mitãme mba'éicha ocumpli va'erã umi mandamiento, umi voluntad del Padre. Ha la ojapóva hese caso ojesalváta, oikove jeýta. Ha la ndojapóiva hese caso ha oñembochúkova porque la ijypykuerakue ho'úva'ekue upe maná, bueno, opyta péicha porque hetaiteíngo upe ho'úva'ekue upe maná upe desierto-pe ha omano hikuái, irretovýro, irretovávo ha omano hikuái pe desierto-pe ha ndoikovevéima hikuái la ojesalva hag̃ua hína. Ág̃a ou vove Yahshua ngo opu'ãrõ umi oikovéta ojesalva hag̃ua, orreina hag̃uánte la ho'úva'ekue opa upe pan. Penemandu'ápa che péicha aexplikáma peẽme kuri. Naentéroi pe pan ho'uva'ekue, upe ho'uva'ekue upe maná desierto-pe, ndaha'éi upe maná ndorekói poder de resurrección. Upéva che la aipota oñentende. Pe maná ha'ekuéra ho'uva'ekue ndaha'éi algo mágico, pero heta oĩ ohechava'ekue upéicha pe momento-pe aja. Y en fin que ni ha'ekuéra ndo'úipa ndiko la irrárova che, umi ojediscutia Yahshua ndi ha'ekuéra nunca ndo'úi la maná. Ha'ekuéra ni ndohechái, ha'ekuéra oleéntema avei. Péro ha'ekuéra ichúko upévare, ha'ekuéra odefende umíva, o sea, ha Yahshua he'i chupekuéra, bueno, chéko ha'e peteĩ alimento puroite, áme chéko añemboho'o, ápe aime hína pende rovake, peteĩ alimento, ha upévare ko aexplica peẽme la mba'érepa ha'e he'i el que come mi carne y bebe mi sangre, ya la ha'e ojecompara hína peteĩ alimento esencial que es el pan, ha upéi katu osẽ he'i el que come mi carne y bebe mi sangre, primero he'i pan, upéi he'i carne ha upéi he'i sangre, primero oñecompara ñande alimento esencial. El pan era un alimento esencial, bíblicamente la pan he'ise alimento. Upéi oñecompara con la ofrenda de Pésah, la ofrenda de Pascua, ofrenda de sacrificio, ofrenda de shalom, de comunión con el Padre. Bueno, ha'e rupítamante voi upéva, upévarengo la ha'e he'i kuri pe'úva che ro'o, pemboy'úva che ruguy, o sea, ojerreferi kuri upéva ñantendéma ojerreferi hague la ofrenda-pe. Ha la manáre ha'e la pan he'i ijehe, que un pan superior, che ha'e upéicha kuri. No dije que el pan, el maná era algo simbólico, eso se entendió mal. Aipota rehendu jey ág̃a la oiméramo, ha la oiméramo este etopa ág̃a pe audio ehendu porã, che mandu'a porã. Bueno, 58 oñeñe'ẽ hína, bueno, a ver ya amaña hína. Este es el pan que descendió del cielo, no como vuestros padres comieron el maná y murieron. ¿Saben? Ha'ekuéra ho'u pe maná, ha ho'u pe maná ha lo mímonte omano hikuái, pero la ou ha'óra Yahshua HaMashiach naenteroivéima oikovéta orreina hag̃ua, sino umi oobedece va'ekue al Padre. O sea que upéva pe maná ndaha'éi peteĩ pan de salvación, ha péva ko Yahshua sí ha'e peteĩ alimento de salvación, la oikũmbýva la iñenseñanza, omanóramo jepe katuete péva la ou jey ha'óra ha'e oikove jeýta. Péva ha'e la he'iséva chupekuéra hína. Péro hese ojeroviarã, ha ojeroviarã la i ojeroviarã la idoctrina, la ha'e ombo'éva que ojeroviarã la iñenseñanza, la hemimbo'ére. Pe kuaapyrã ha'e oguerúva hína ha'ekuéra oroviarã, porque upéva ndaha'éi imba'e tee, ndaha'éi ha'e ojapoakue. Upéva itúa ome'ẽ chupe ogueru hag̃ua. Ya. Péro upéva kuri ha'ekuéra ndoroviaséi. Ha'ekuéra ha'e haguéicha ko kueheve, ha'ekuéra opiase Yahshua-gui ha og̃uahẽse a la salvación ajaguépe ha'ekuéra ikuéntare. Ha sin el Mesías, el Mashiach. Ha upépe oñeproblema hígui. Bueno, este, oikovi peteĩ pregunta kuri. Angaite achokáta hese hína. Oho'arã kuri péandi ha oñetrapapelapa che ave hína. Bueno. Jahechami avei comentario. Yahoshua el alimento, pan superior al maná que el pueblo comió en el desierto, pero de igual modo muchos de ellos no tendrán, no tendrán día de resurrección porque se han ido a condenación. Bueno, excelente. Vaya, obviamente, oĩ la ohóta la condenación. Este, mba'éicha, ¿cómo se van a salvar los del Antiguo Testamento siendo que no, según usted, el Mesías no estaba entre ellos? ¿Cómo se va a salvar? Bueno, este, ellos se salvaban por obediencia, amigo. Por obediencia, cumpliendo. ¿Por qué? Ha'ekuéra obedecérõ la mandamiento-kuéra. Dentro del mandamiento oĩ hetaiterei simbología orrepresentaba al Mesías, sombra del Mesías. Por ejemplo, esos sacrificios que hacían, cuando ellos se arrepentían, llevaban su ovejita. Oraháigui la ijovecha osacrificáigui ha oñearrepentí. Bueno, upéva osimbolisa al Mashiach. Bueno, upéva rupi ha la fe en Yahweh y en la obediencia, ahí sí. No es que yo dije que el Mesías no estaba entre ellos, la escritura mismo no dice en ninguna parte que el Mesías físicamente ya estaba con ellos. O sea, entonces, este, ndaikatúi avei ñanohẽ de comentario, o sea, ñanohẽ de, mba'éiko ja'e pévape, ñanohẽ del marco bíblico la ñane comentario, porque el Mesías nunca estuvo realmente, él no estaba en el Antiguo Testamento, pero simbólicamente sí estaba. Ahora, cuando la gente tenía fe, la gentekuéra ojerovia la upévape ovecha'i, ha'ekuéra oñearrepentírõ ha omoĩ ipópe ovecha'i ári ha ojerova hese la pecado ha upéva ruguy rupi Yahweh oaceptataha chupekuéra, operdonataha chupekuéra. Era una manera de creer en el Mashiach ya, porque eso era sombra, pero ndaha'éi que el Mesías ñaoĩmaha hendivekuéra. No, el Mesías, sabemos que el Mesías aparece en a partir de viene Juan ojapo la presentación, ha péa ha'e el Cordero de Elohim que quita el pecado del mundo. Bueno, el verbo se hizo carne, onase ha'e la día de Sucove, fiesta del tabernáculo jave onase, séptimo mes, bueno, eso ya sabemos todo. Pero que él en el Antiguo Testamento no se encuentra en ninguna parte donde él así, ya carnalmente oĩ hendiekuéra allá, sino su representación. Por eso es que él, upévare ha'e he'i peteĩ parte, la mba'éichapa ndapecheroviái la che ha'e ani ajapo haciendo que peẽ pelee la Moisés ha Moisés ngo oscribi che rehegua he'i. De mí habló en su escritura. O sea, hetaitei parte ko che arrepresenta la, che representa hína pe léi peẽ pecumplírõ. Hetaitei parte oĩ che che representa. Por eso es que mucho malinterpreta la ko'ág̃a ñande nañecumplivéima la mandamiento porque uma el Mesías. No, lo que era sombra del Mesías nañecumplimo'ãi. La orepresenta dentro de la ley al Mesías. Umía umi rito, umía umi sacrificio. Todo lo que tenga que ver con el templo, todo lo que tenga que ver con el sacrificio, todo lo que era sombra del Mesías, nañecumplimo'ãi. Pero el resto que el ley universal, cumplímane leyes morales, civiles, festividades alimenticias, eso no era sombra del Mashiach. Y eso tenemos que hacerlo por el bien nuestro y por demostrar obediencia al Padre, porque esta vez la obediencia a la desobediencia solamente ikatu ñamedi por cumplir o no cumplir el mandamiento del Padre, y no hay otra forma. No puede decir yo fui desobediente porque cumplí una doctrina nueva que trajo el Mesías. No, cuando existir la doctrina nueva ha'e ogueru va'ekue. Él vino a enseñar la doctrina del Padre. Para ahí venía siempre Juan capítulo 12, versos 49 50. Mateo 5, 17, 18, 19. Ve, hendyina. Mateo 19, 16. Luego explica paitea. Bueno. Aha, jeýma che. Hay que jeýma che o ajagarra dos temas. Lo que pasa es que la pregunta lo mitã ojapo hace ti seminario rãicha voi. Entonces, michĩmimi ajagarra ikatu hag̃uáicha oñentende. Jahechami, a ver, no, péva ya 59. Mba'e he'i la ipregunta ápe? ¿Qué pasa si, qué pasa si no hay templo o sinagoga para enseñar? ¿Cómo hacemos esto? Si usted dice que la iglesia no es válida, o sea, che en ningún momento nda'éi la iglesia, che la ha'e akue en algunos grupos, este, o sea, lo que pasa es que entendé la término. La che ha'e akue en algunos grupos, péango 6:59 jaleemína péita tuta aclara peẽme péa. Yo hablé de este en algunos grupos, pero yo dije, no dije que la iglesia no es válida. Che la che ha'e akue la templo, la templo, la lo mitã he'i jajapo templo ha jaha jaadora upépe. Péa templo, templo oipuru lo mitã ha la templo, upévango ndaha'eivéima bíblico, la templo jajapo oimehápe rei. Ha este, no dije que la iglesia no es válido, porque sabemos el término de iglesia, ese está en griego, quiere decir reunión de los santos, de los apartados, allá, eclesia. Que algunos he'i ndaha'éi la upeichaiteía, pero no ale ñacomplica la panorama. Si uno dice que es eclesia, si es reunión de santos, si es reunión de convocados, reunión de los apartados para Yahweh, entonces si realmente son han sido separados para Yahweh, entonces jajeporta'arã como tales. Porque la ya es eclesia, iglesia, ñande jadefende, diciendo iglesia y defendemos una denominación, naiporãi. Jahechami 59 he'i. ¿Qué pasa si no hay templo o sinagoga para enseñar? Si usted dice que la iglesia no es válida. Bueno, he'i 59, estas cosas dijo en la sinagoga, enseñando en Capernaum. Estas cosas dijo en la sinagoga. Bueno, upévango che ha'e alguno-pe kuri ha este, ndaipotái oñentende vai. Che, inclusive, inclusive che ajapo peteĩ, no sé si le llegó a todos y ese comentario que hice de que la iglesia, cuando penemandu'ápa ojejapo che pregunta-gui la iglesia, mba'érepa che ha'e la iglesia oexistíma hague voi la Antiguo Testamento-pe, siendo que la iglesia lo fundó el Mesías, entonces che aclara upéva kuri teĩ audio. Y creo que tengo ese audio ahekamíta. Entonces, yo en ningún momento dije que la iglesia no es válida, sino o, levanta, o lo que yo dije, levantar templo. Templo. O sea, che nademerecéi, che ndajuzgái, che na na pembohasáne che la audio moõpa che ha'égui la iglesia no es válido kuéra. Porque yo dije templo. Porque sí, aespecifica porã upépe kuri. Ndaipóri peteĩ orden el Todopoderoso ome'ẽ'akue a alguien que no esté en Israel para construir templo fuera de Israel. Péicha che ajapo kuri la che comentario. Entonces que alguno oĩ omopu'ã templo, oĩ ojerurea colaboración, oĩ alguno opresiona, este, porque algunos se estaba quejando porque este, aún en pandemia y todo demás cosas, este, se le estaba pidiendo dinero, mucha colaboración, porque hay que construir, porque... Y bueno, en ese caso che ha'e kuri, bueno, por un lado ngo la templo ñande ndajarekói obligación ñamopu'ã. Ñande, yo, a mí como pastor, a mí no se me dio la orden de levantar templo, por ejemplo, aquí en Paraguay, ni en Fran, ni si estoy en Coronel Bogado, ni donde sea. Solamente oĩ peteĩ orden oñemopu'ã hag̃ua un solo templo, donde, un solo lugar el templo donde se tiene que adorar al Padre. Y ese fue en Jerusalén. Oĩkuri la primer templo ha pe segundo templo, o sea, realmente se construyó, se cayó, se reconstruyó, oñemopu'ã jey, pe en el año 70, chau. Roma ohundipaite upéva. A partir de allí ya no hay templo, o sea, no ndaipóri peteĩ orden nde eiko hag̃ua emopu'ã templo de aquí para allá. Eso fue, y me hago responsable de lo que digo, esa doctrina, esa mentalidad son de las religiones, de los líderes religiosos que mandan a levantar grandes templos. Pero eso no es obligación, no es un mandamiento. O sea, no sé, al menos, ¿cómo va a ser válido un templo ha'e che guri peteĩ parte? Tape dentro de poco templo pe no no no, peor todavía, no, no era el mandamiento del Padre levantar templo en cualquier parte de las naciones, solo en Israel. Y aparte que se lo levantan ha ojei ojapo idolatría ha mba'e upépe hikuái. Ojei ojapo ojapo'ỹarã, ojei onega los mandamientos ha mba'e dentro de ese. Entonces, no, inclusive dije que el templo que ahora es válido es el cuerpo del ser humano que se está santificando al Padre, que fue escogido, lavado y limpiado por la sangre del Cordero. Este, 1 Corintios 3, 16 a 6, 19, me la versículo. Pero yo no anulé el término iglesia, no, o no hablé en contra de esto, ¿verdad? Bueno, que se aclare eso. Ahora, ¿qué pasa si no hay templo o sinagoga para enseñar? Ha jarekóngo la moõta oñerreunía kue encima que cuando eso estaba el templo todavía. A lo mismo nte ha'ekuéra oñerreuni moõ Yahshua ombo'émia óga particular háipi, cerro háipi, campo libre háipi, Pablo upéichante ahí, aire libre, casa. Ni parte odetecha hag̃ua pe óga hikuái ha omoinge hag̃ua tĩ hasýva, peteĩ óga particular oĩ hikuái. O sea, no, ni nati la ndaipórirõ templo y este esto me dolió un poquito al principio, esto que me dijeron acá, porque se basan en mba'éichata peẽ pechejuzgáta che la che pastorado verdadero o falso pa el solo hecho ndarekói haguére templo. Che tama ajapo hag̃ua peteĩ templo ha upépe arreina la templo. Che amanda hag̃ua la templo-pe ha la, o sea, eso es una che primerorã kuri ha'e chemohasylento upéva las pinta ko'ã hermano, o sea, ande oheka voínte hikuái cosas materiales ereko'arã pio la pastor hag̃ua, o sea, pero al fin y al cabo, si ustedes no aceptan que yo sea pastor o no, eso no me afecta, a mí no me interesa el cargo, no me interesa el cargo, me interesa la verdad que estoy diciendo acá. O sea, cierto, ndacherogaioíngo, pene razón, alquile'ípe nde'éingo aiko. Ndarekói la templo la peje'a peẽ ha mba'éicha pio pastor-ta. Si es un pastor realmente legal he'i oreko'arã templo, orekopa ha porque ndachepy'apýi upéva, porque che ndaipóiti imandamiento, o sea ndahamo'ãivo la condenación-pe mba'e la namopu'ãi haguére o ndarekói haguére posibilidad o ndarekói haguére peteĩ templo peje'a peẽ. O iglesia he'i alguno. Iglesia son los hermanos que se reúnen y aprenden conmigo, la congregación, y que viven en santidad, lo que hacen la voluntad del Padre. Pero habla de iglesia, la iglesia. Ya, ñande, en términos sencillos ya entendés. Bueno, congregación del Mesías. Algunos pueden entender iglesia o entender peteĩ óga guasu ha peteĩ templo. No. Jetu'u la péicha. Pero péa añetranquiliza ha'e no nontendéi ndéi ko'ã. Ha no se basa, porque mi llamado no se basa en lo que lo material. Sí, peñatendéna mi lo que pasa es que peñemal la doctrina paite. Pe entonces digo Pedro umía ha'ekuéra piko ombo'e ha orekuákue la templo aparte ombo'e hag̃ua. Pablo piko omopu'ãkue la itemplorã la upépe orreuni hag̃ua la gente. Los apóstoles. No, se hace porte ahí pantalón ao pererĩ pererĩ soro soro tujágui no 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 renovái hína oiko hikuái ha después problema enseñaba la verdad. Oĩ nomángo che ne traje parã nambre no oreko verapa péa la siervo porque upéva bendecido ha la chechagua perocle'i no péa ndorekói apoyo no tiene cobertura del padre porque mba'éicha oikóta péicha pero la verdad, la verdad che atransmiti peẽme. Ha ojarrase ojarra nahániri nahániri. El que me quiere ayudar, si realmente es cierto. A veces no tengo he'íva ku hendy, porque che ndaikói apresiona mavavépe aipe'a hag̃ua plata. Ha la pehechakuaárõ upéva ha la pecriticátarõ opyta jaguekáruve la pende situación. Ha pehechakuaárõ ha peporoayudárõ iporãiteínte avei. Hetáma la ofensa ahasa pero no interesa. Este, upévare oĩ a veces comentario ajapose, oĩ comentario ndajapói. Porque hay cosas muy, muy deshonrosas, de, increíble de algunas personas supuestamente preparados allá. Mba'épa he'i nde inclusive me maldicen personas. Y usted, yo le hago escuchar esos audios, mba'e ndaperoviamo'ãingo, pero la ahendukárõ peẽme la audio. Ha mba'épa oje'e chéve, ha mba'éichapa lo mitã che trata. Pero bueno, che umi amoĩmba el Todopoderoso pópe ha oikuaáta mba'épa ojapo. Entonces, este, avanza, aja ese. Tranquilo. Si a usted le parece que soy falso y porque no tengo lujo, porque no tengo dinero, porque así o lo que sea, bueno. Tranqui. Cándeme la la overapa la pene moverapáta peme peguapy hag̃ua umía. Tranquilo. No hay problema, chami. Bueno. A la pinta la sinagoga, ápe he'i la sinagoga era un lugar solamente para los judíos. Vaya, ha mba'éiko ojapo Pablo oho ombo'e sinagogahápe piko solamente judío oĩ upépe. No, ese era un lugar donde se reunían todos para escuchar la palabra. Belén ha hecho. Bueno, oĩma, ave, ave, ñamog̃uahẽtama che irũ, og̃uahẽ jevy ñane rembiapo ko este día aragua jajotopáta vokoieténte jyve ko ñane programa jaseguíta ñane comentario. Ápe oĩ oporanduve aloita sinagógare. Ya oñeinteresa hína anga añe'ẽteírõ sinagoga-pe jejeýtama che makana hína. Oĩma, jajotopáta vokoieténte. Shalom, bendiciones, péa ñane programa hérava hína Ka'ay Toralo, hermano. Shalom, hasta mañana.